Ахбандағы Каратановтың адының қос школадағы үгіріншілерінің шайғы практика запасталы бұсты. Пленер иртірер алынжы, үгіріншілер азынады ғорытың ұрамаларын зарсықшалар. Олған архайдығы орынды хостер-хостерлер күршелер. Олар посхараның көріп, но немінні пазы хайди шайырғы керек сезініп, хайдығы пілістір перергі пазы пасхада немелерге хайықсаларға керек күстеглер перергі темненшелер. Шебіргі жүгіріші 330 шит хостшыларға практика иртіріп, хоза пілістір першелер. Казепстан за парк сары паркельщикс и нема. Зона отдыха это су отражение нема хусту по сердцу. Ну, мандатюй ходи французский импрессионист хустанар. Табрах надо хустерге и тютер адапсюс. И пазе зарисовка ларичевс. Хос школының үгіріншілері ғорытың пулыңнарында аймақ пасқа хостыр шайырлар. Наңмырлық сүрен алай бәзі күн болзын, олғанарға тұрғыз ылған пөгіні тұлдыр саларға керек. Олар шайжында үгінердің ойнерғы үгіріншілер. Шарат қиыртын алай күн ортызында хос қақади шатшатқанын тезіні потышалар. Шайғы тұстың сілейін шайап саларға күстеншілер. Палалар 2 неделі 8 шас ертенің күн ортозына тері хостапшалар. Шепіре заданияларына тұлдырыр үшін күн тозада бір жерде одырырға келісші. Пистан задание пар ирда при трожах а погостава ирта нам схар ирга четырна да на хостерга ходи а нам цвета алстр ходи освещение пасха вообще а балакульта ханагух тоже пользуем потому что ирта нам схар ирга четыре хоста за вонер ворда ходи художник тертушилер художник расписывается. А нам любой художник и к неделе иртынан схар ирге читра если хустер у хандров форма лучше. Шит шаяшылар күнді пасха-пасха оңдайларынан пес-алты хос шаяпшылар. Көзідімге школа хринда отыршатқан өмелер, пірселері портрет, натюрморт хостапшылар, пасхазы өрт өзіршің службының турызын пазакеп хадылық бүдіргілеріні шажынға салып сырлапшылар. Шайғы практика Наполистер пазапай опыт пірші. Пленер аралышылары, зачетыр алшалар, пазапазағышылға, тестегі классға сықшалар. Надежда Баргаякова, Арсений Симонов, хабарларға.